Pnawn da a croeso i sesiwn Carlam, le fyddwn ni'n canolbwyntio ar uned 3 pnawn yma, a gyda Mrs Bevan, felly na i pasio draw iddi hi. Ok, helo bawb. Ni'n mynd i fod yn edrych, so blwyddyn 20, ni'n mynd i fod yn edrych ar uned 3 heddi. Felly, fel chi'n gwybod, pwrpas sesiynau adolygu e-sgol. Okay? So, yr un peth mae blwyddyn 20 yn dweud trwy'r amser, mae faint o waith chi'n goffa adolygu a dyfnder y gwaith yna. Mae'n eitha dwys yn dydi. So, fyddwn ni'n edrych ar sgiliau adalw, sef adolygu o'n adeiladu ar yr adolygu hynny a sicrhau dealltwriaeth dwys. Fyddwn ni hefyd yn edrych ar techneg yr holiad. Nawr mae hwn yn eitha anodd i flwyddyn 20 sy'n ni'n dweud eleni, achos mae fel arfer ni'n jyst yn dweud, wel ni'n adeiladu'r hyn nathon ni blwyddyn diwetha, flwyddyn 12, ond yn amlwg nathon chi golli gymaint o ysgol blwyddyn diwetha, falle bod chi heb mireinio y sgiliau traethawd eto, ac felly ni'n mynd i edrych ar yr elfennau sylfaenol i ddechrau ac adeiladu ar hynny, a wedyn yn amlwg jyst ymarfer, ymgyfrwyddo gyda'r cwestiwn arholiad, bod chi'n cerdded mewn i'r arholiad, bod chi'n gwybod yn union beth sydd o'ch blaenau chi, a sut mae'r cwestiwn yn mynd i gael ei strwythuro a geiriad y cwestiwn ac yn y blaen. Felly, yn gyntaf, cysyniad allweddol. Dyma ydy'r peth fi fel arfer yn pwysleisio arni yn y gwersi. Okay? So, yn y cwestiwn, gewch chi cwestiwn gyda testyn, gewch chi gyfnod hanesyddol, yn amlwg gewch chi cysyniad allweddol. A dyma sy'n wahanol i falle tygau, falle gwaith cyn i chi gyrraedd lefel A, ydy ni ddim yn gofyn i chi ddweud popeth i chi'n gwybod am pwnc penodol, ni'n gofyn i chi trafod, ni'n gofyn i chi pwyso, mesur a dadansoddi a gwerthuso. A'r un camgymeriad falle pan ych chi mewn arholiad a chi'n panico a chi jyst yn meddwl, neu jyst disgrifio, neu jyst rhoi gymaint o ffeithiau lawr o darn o bapur am y testyn, a mae'n mynd i atal chi cael rhagfynediad i'r bandiau uwch. Mae uned 3 yn asesu AA1 yn unig ac yn canolbwyntio ar y gallu dadansoddi, gwerthuso a llunio barn a brofwyd. Dyna mae cybac yn dweithio ni fel athrawon yn union sut mae marcio a sut mae dysgu uned 3. Felly, mwyn cyrraedd band 6, yn amlwg ni'n anelu at y bandiau top. Okay? Mae cybac yn dweud, fi'n mynd i fynd trwy beth mae cybac yn dweithio ni sydd angen ar mwyn cyrraedd band 6. Mae cyrraedd band 6 yn anodd a mae angen yr ateb perffaith arnoch chi, ond dyna ni angen anelu ati. A wedyn na esbonio'n syml sut mae hwnna yn falle cyfieithu mewn i gwersi o ran beth yn union sydd angen i chi wneud. Felly mae cybac yn dweud bod angen i chi arddangos a threfnu gwybodaeth hanesyddol gywir, perthnasol a manwl. Hynny yw bod chi ddim yn, bod chi'n cadw ffocws ar y cwestiwn, bod chi ddim yn mynd a falle mynd off ar ryw llwybr arall, bod chi'n cadw at y cwestiwn, bod chi'n fanwl yn eich ffeithiau chi, a bod chi yn hanesyddol gywir, bod hynny yw bod y ffeithiau chi'n rhoi lawr yn gywir. Bod chi'n canolbwyntio yn benodol ar drafod y cysyniadau allweddol yn y cwestiwn a asodwyd. A dyna o'n i'n sôn, a fyddwn ni'n canolbwyntio ar hwn y sesiwn yma, yw bod y ffocws ar y cysyniad allweddol sy'n galluogi chi, os ych chi cadw cyfeirio nôl at y cysyniad allweddol, wneith ei galluogi chi wedyn i yn naturiol i allu gwerthuso a pwyso mesur, wneith e strwythuro chi yn y ffordd cywir a stopio chi falle rhag jyst rhoi gormod o ffeithiau a cyflwyno gwybodaeth yn unig. Cynnig trafodaeth dilys a chytbwys am y cydberthnasau rhwng nodweddion a phriodleddau allweddol. Cynnwys dadleuon ategol penodol sy'n arwain at farn gyson ac integredig a brofwyd. Rhoi ateb sy'n darllen yn hawdd ac wedi trefnu'n dda gyda lefel uchel o gywirdeb o ran defnydd o sillafu, atalnodi a gramadeg ac sy'n dangos iaith strwythur priodol. So dyna mae cybac yn dweithio ni o ran chi fel disgyblion a ni fel athrawon sydd angen i chi wneud mwyn cyrraedd y band top yna. Ond yn syml, be mae hyn yn golygu i chi o ran sut chi'n mynd ati i sgwennu'r traethawd. So mae angen dealltwriaeth dwys o'r cyfnod a ffeithiau manwl. Os ych chi yn adolygu dwedwch pethefnos cyn yr arholiad, okay, fydd ddim gyda chi'r dealltwriaeth dwys yna, fyddwch chi dal yn trio cofio'r ffeithiau hunan a fyddwch chi, fydd ddim gyda chi'r dealltwriaeth, chi'n cofio ffaith ond ddim y dealltwriaeth, fyddwch chi wir yn deall beth ddigwyddodd a pa effeithiau bys hyn wedi cael ar cymuned neu ar unigolion. Okay? So'r dealltwriaeth dwys yna o'r cyfnod a ffeithiau manwl. Fi'n teimlo gwahaniaeth falle, ac unwaith eto, mae hwn yn rhywbeth byddwn ni wedi ffocysu arni mlwyddyn 12 fel arfer, ond y gwahaniaeth o tygau lan i lefel A ydy'r dealltwriaeth dwys yna. Mae unrhyw un yn gallu cofio set o ffeithiau,
mae haneswyr lefel A, mae disgwyl bod chi'n deall beth ddigwyddodd. Trafod a gwerthuso'r cysyniad allweddol. Hynny yw bod chi'n mynd ati i gyfeirio nôl i'r cysyniad allweddol os mae'n gofyn os oedd rhywbeth yn bwysig, neu'n arwyddocaol, neu'n llwyddiant, neu fwyaf llwyddiannus, bod chi'n cadw cyfeirio nôl at hwnna a bod chi'n gwerthuso hynny. So bod chi ddim jyst yn dweud oedd mi oedd yn bwysig, oedd yn bwysig iawn a pam a bod chi'n cefnogi hynny. Nawr fi'n teimlo'r gwahaniaeth rhwng blwyddyn 12 a blwyddyn 13 ydy adnabod y perthynas a chanlyniadau'r digwyddiadau a gallu gweld sut oedd pethau wedi datblygu yn hanesyddol dros gyfnod o amser. Felly adnabod, gallu gweld patrymau dros gyfnodau amser a canlyniadau digwyddiadau, gallu wir cyflwyno hynny i'r arholwr yn eich traethawd. Cofiwch, ni'n disgwyl un traethawd cyflawn. Felly mae'n dweud fan hyn, barn cyson, iawn, yn y 5 pwynt fi'n credu, na 40 pwynt fi'n credu o cybac, barn cyson. So bod un traethawd cyflawn, un dadl trwy gydol y traethawd. Eto un trap mae disgyblion hanes sy'n weithiau'n digwydd i ddisgyblion hanes lefel A yw maen nhw'n cyflwyno'r cwestiwn, maen nhw'n mynegu barn, mae'r paragraffau cyntaf, ac yna maen nhw'n meddwl, o to be, fi wedi newydd meddwl fi ddim yn credu taw Linda Brown oedd y peth mwyaf pwysig, fi'n credu taw Martin Luther King oedd y peth pwysig, maen nhw'n newid i barn nhw hanner ffordd trwy traethawd. Ni'n disgwyl un traethawd cyflawn, un dadl, so barn cyson, fel mae cybac yn dweithio ni, un dadl trwy gydol y traethawd a bod y traethawd yn un ateb integredig fel mae cybac yn dweithio ni. Bod e ddim yn paragraff 1, paragraff 2, paragraff 3, paragraff 4, bod e'n un traethawd cyflawn. A dyna pam i raddau, bydde yn rhannu rhyw fath o cynllun traethawd gyda chi yn y sesiwn nesaf, cynllun traethawd eitha sylfaenol, ni ddim wir fel athrawon yn licio rhannu cynllun traethawd i flwyddyn 13, achos mae strwythur y traethawd, mae'n goffa fod yn un ateb cyflawn yn hytrach na paragraffau ar y tro. A wedyn mae'r pwynt olag yn cybac, rhoi ateb sy'n darllen yn hawdd, jyst yn sôn am sgiliau traethawd. A erbyn blwyddyn 13, chi wedi sgwennu llwyth y traethodau erbyn nawr gobeithio gyda yn hanes, felly yn eich pynciau eraill, yn y bac ac yn y blaen, bod gyda chi, bod chi wedi mireinio sut i sgwennu traethawd o safon uchel, bod chi yn wneud ymdrech arbennig, a fi'n gwybod bod yn anodd mewn arholiad, ond bod chi yn wneud ymdrech arbennig i sillafu a talnodi hyd yn oed prif lythrennau. Weithio ni'n darllen ni fel pobl sy'n edrych ar y traethodau yma, yn darllen traethodau hollol ffantastig, a mae Elizabeth heb E mawr, mae Martin Luther King heb y prif lythrennau cywir. Mae'n bethau fel as sy'n jyst yn codi safon eich cwirdeb iaith chi o ran y traethawd. A mae hwnna'n bwysig, mae'n dweud hynny, mae cybac yn dweud hynny wrth i ni'n nelu at y top. So mae enghraifft gyda ni fan hyn, fi'n ymwybodol bod rai ohonoch chi'n studio unedau gwahanol, a fe fyddwn ni yn edrych ar cwestiynau trawstoriad yr holl unedau, ond ni'n mynd i edrych fan hyn ar canrif yr Americanwyr. Mae yna gwestiwn fan hyn, i ba raddau yr ydych yn cytuno mae polisi ymynysiaeth, neu ynysiaeth, mae rai pobl yn cyfeirio ati fel, i raddau helaeth oedd polisi tramor yr Unol Daleithiau yn ystod cyfnod rhwng 1919 pawb yn ymwybodol pan bod hwnna'n flwyddyn pwysig, o ran y Ryfel Byd Cyntaf, a wedyn 1941. Mae hwnna'n flwyddyn pwysig o ran yr ail Ryfel Byd i America. Chydig yn wahanol i Brydain. A pa fath o bethau gallwch chi sôn amdan tra yn ateb y cwestiwn yma? Fi wastad yn annog disgyblion i sgwennu cwpl o nodiadau cyn dechrau sgwennu'r traethawd. Fi'n credu'n gryf os ych chi yn cynllunio, hyd yn oed fi'n gwybod bod amser yn bryn, a fi'n gwybod gyda'r awch jyst i sgwennu mor gyflym y phosib, ond os ych chi'n cymryd rhyw 5 munud bach jyst i'r ochr i gynllunio'r traethawd, sgwennu cwpl o nodiadau, bydd safon i'ch traethawd chi'n well, a fe fyddwch chi'n sgwennu'n gynt, achos bydd ddim angen i chi feddwl tra bod chi'n sgwennu, bydd popeth lawr gyda chi. So fi wastad yn annog chi wneud rhyw fath o gynllun, sgwennu cwpl o nodiadau cyn cychwyn ar y papur arholiad.
Felly, beth allwch chi sôn am fan hyn? Okay, so amrywiaeth o gysyniadau allweddol. So, cysyniad allweddol, i ba raddau rydych chi'n cytuno mae polisi ymynesiaeth i raddau helaeth oedd y polisi tramor yn ystod y cyfnod 1919-1941. Okay, so bych chi'n trafod y cysyniad allweddol fel achosion, canlyniadau, parhad, newid, arwyddocad ac yn y blaen, a bod rhain trwy gydol y treithawd. Nid yn unig yn y paragraff cyntaf a'r paragraff ola, ond trwy gydol y treithawd a trwy gydol y paragraffau eto, nid rhyw frawddeg bach ar ddiwedd y paragraff, bod chi'n mynd, o ie, na i sôn am y cysyniad allweddol, bod yr cysyniad allweddol yn cael ei drafod trwy gydol y paragraffau. Un ffordd eitha hawdd yn wneud hyn, a fi'n annog disgyblion fi trwy'r amser i wneud hyn, ydy pam fyddwch chi'n ymarfer traethodau, fi'n siŵr bydd eich athrawon chi'n annog chi i sgwennu gymaint o traethodau o nawr tan yr arholiad. Cyn bod chi'n rhoi traethau mewn, bod chi'n mynd ati a bod chi'n uwcholeuo yr cysyniad allweddol, i chi weld dyle fe fod yn gyson trwy gydol y traethawd. A falle newch chi weld patrwm, o fi'n sôn am y cysyniad allweddol dipyn, falle yn y paragraff cyntaf, paragraff ola neu'r ddiwedd y paragraffau, a fyddwch chi'n gallu wedyn mynd ati i wella ar hynny. Cyd-berthynas rhwng y polisi ynesiaeth a'r priodleddau allweddol sy'n gysylltiedig gyda'r mater hwn yn y cwestiwn. So bod chi eto yn sôn am y polisi ynesiaeth, ond bod chi'n sôn am pethau eraill byddai wedi effeithio ar y polisi tramor, a bod chi'n mynd ati i pwyso mesur rhain yn erbyn y polisi ynesiaeth neu pa bynnag testyn sy'n y cwestiwn. Dadansoddi a gwerthuso i ba raddau gellir dadlau mae'r polisi ymynesiaeth i raddau helaeth, dyna'r bit bwysig, i raddau helaeth oedd y polisi tramor i'r Unol Daleithiau yn ystod y cyfnod. Ystyried os mae'r polisi ymynesiaeth i raddau helaeth oedd y polisi tramor i'r Unol Daleithiau yn ystod y cyfnod 1919-1941. A wedyn cofiwch, chi'n gallu herio cynnig y cwestiwn. Does dim angen i chi gytuno gyda'r cwestiwn. Chi'n gallu cyflwyno pethau, a ni'n annog chi'n wneud hyn, i gyflwyno pethau sy'n herio'r cwestiwn. Enghraifft, yn yr achos yma, polisi cymydog da Roosevelt, rhaglen Les Fenthyca, sancsiynau'n erbyn Japan, mae rhain yn herio'r cwestiwn. Ac felly, unwaith eto, yn dangos i'ch dealltwriaeth dwys chi o'r cwestiwn yn hytrach na dealltwriaeth eitha sylfaenol. Chi'n gallu herio, dweud, wel, na, dyw e ddim yn ddi a gwyn, mae yna bethau sy'n yn herio'r cwestiwn. Felly, cysyniad allweddol, dyna ma ni'n mynd i ffocysu arni y sesiwn hon. Gallu i drafod cysyniadau allweddol fel achosion, canlyniadau, parhad, newid, arwyddocad. Dyna mae cybac yn dweutho ni. Nawr te, yn aml iawn, mae disgyblion fi'n dweud, ond fi'n ailadrodd y cysyniad allweddol trwy'r amser, a fi'n teimlo bod hwnna'n eitha sylfaenol, dyw e ddim yn rhoi dyfnder i treithawd fi. Felly mae'n ychydig o dermau fan hyn, neu geirfa fan hyn, fyddwch chi'n gallu ddefnyddio mwyn osgoi falle ailadrodd y cysyniad allweddol sy'n y cwestiwn yn ormodol. Nawr, wrth gwrs, mae'r adnoddau yma ar y wefan, ond mae croeso i chi gymryd screenshot cyflym o hwn os ych chi'n dymuno. Felly, pwysigrwydd yn amlwg yn un sy'n ymddangos yn y cwestiynau arholiad yn go aml. Newid, pethau bod chi'n edrych ar beth oedd y sefyllfa cyn a sut nath y newid, sut oedd y polisi ymynesiaeth wedi newid y polisi tramor. Effaith yn un eitha amlwg, trobwynt, hynny yw oedd yn gymaint o beth oedd llwybr o'n nhw'n dilyn methu fod yr un peth ag oedd cyn y trobwynt yma, so mae fe'n newid llwybr neu newid canlyniad rhywbeth yn llwyr. Chwyldroadol, yn un amlwg, tamor byr, tamor hir, ni'n annog chi ystyried newidiadau neu pwysigrwydd neu effaith bethau o ran tamor byr a tamor hir, goblygiadau, pellgyrhaeddiol, dylanwad, carreg filltir, canlyniadau, sylweddol ac ymatebion. Felly mae yna gwestiynau fan hyn sy'n drawstoriad o'r holl unedau sy'n cael ei gynnig yn yr uned hon. A be fi'n mynd i ofyn i chi wneud ydy jyst adnabod y cysyniad allweddol yn gyflym iawn. So os mae darn o bapur gyda chi, neu chi'r eich ffôn chi, jyst i adnabod y cysyniad allweddol yn gyflym iawn. Achos beth ni'n licio chi wneud ydy bod chi'n cerdded mewn i'r arholiad, bod chi'n eistedd lawr, chi'n gweld y papur arholiad ac yn syth bin, bron iawn cyn i chi ddarllen y cwestiwn, bod chi'n mynd ati a tanlinellu neu adnabod pigo mas y cysyniad allweddol yn syth mwyn o'r fath o ffocws i chi cyn cychwyn. Ni yn gofyn i chi, fi'n gofyn i fy disgyblion i adnabod y testyn, y cyfnod hanesyddol a'r cysyniad allweddol, ond yn bendant, gan bod ni'n edrych ar
sylfaen hwn, y cysyniad allweddol ydy'r rhan mwyaf pwysig a rhan mwyaf anodd mewn gwirionedd, achos weithiau mae'r cwestiwn wedi cael ei geirio bach yn tricky bod e ddim yn amlwg iawn. So I ba raddau bu polisi'r Unol Daleithiau tuag at gominyddiaeth yn Asia yn ystod y cyfnod 1949 ac 1975 yn fethiant cyson. Penderfyniadau'r goruchaf lys oedd y dylanwad pwysigaf ar ddatblygiad hawliau sifil I Afro-Americaniaid yn ystod y cyfnod rhwng 1890 ac 1990, trafodwch. I ba raddau rydych chi'n cytuno y bydd degawd 1929 ac 1939 yn gyfnod o ddioddef llwyr I bobl Cymru? I ba raddau y gwnaeth diwygiadau llywodraeth ryddfrydol lwyddo I leddfu'r broblem yn ymwneud â thlodi yn ystod y cyfnod rhwng 1956 ac 1914, ac I ba raddau y cafwyd bywyd cymdeithasol ac economaidd yr Almaenwyr eu drawsnewid rhwng 1871 a 1989. Okay, so yna ychydig o funudau I chi, jyst I sgwennu lawr yn go gloi beth I chi'n credu'r cysyniad allweddol cyn I fi rhannu'r atebion gyda chi. Iawn te, awn ni mlaen I edrych at yr atebion, I ba raddau bu polisi'r Unol Daleithiau tuag at gominyddiaeth yn ystod y cyfnod rhwng 1949 a 1975 yn fethiant cyson. Dyna'r cysyniad allweddol yn y cwestiwn cyntaf. Penderfyniadau'r goruchaf lys oedd y dylanwad pwysigaf, dyna'r cysyniad allweddol yn yr ail gwestiwn, ar ddatblygiadau hawliau sifil I Afro-Americaniaid yn ystod y cyfnod 1890 ac 1990, trafodwch. I ba raddau rydych chi'n cytuno bu'r degawd rhwng 1929 ac 1939 yn gyfnod o ddioddef llwyr I bobl Cymru? I ba raddau gwnaeth diwygiadau llywodraeth ryddfrydol lwyddo I leddfu'r broblem yn ymwneud gyda thlodi yn ystod y cyfnod rhwng 1956 ac 1914, llwyddo, so chi'n trafod llwyddiant rhywbeth fyna. Ac I ba raddau cafodd bywyd cymdeithasol ac economaidd yr Almaenwyr eu drawsnewid rhwng 1871 ac 1989. Okay, so mae y cysyniadau allweddol yna amlwg I chi'n tanlinellu nhw a chi'n sydd mewn rhyw fath o ffocws I chi I ateb y cwestiwn yr holiad. Nawr te, bod ni'n ffocysu ar y sgiliau techneg yr holiad, yr un peth sy'n poeni blwyddyn tair ar ddeg trwy'r amser ydy y llwyth gwaith sydd gyda chi. Okay? Mae gymaint gyda chi ddysgu, mae'n teimlo'n eitha dwys, mae'n teimlo bron iawn yn ormod I chi allu cofio cyn yr arholiad. Ond os ych chi'n defnyddio technegau adalw a technegau adolygu, fydd e'n galluogi chi wedyn I cael dealltwriaeth dwys yma, a achos bod gyda chi dealltwriaeth ohoni, chi ddim jyst yn cofio ffeithiau, chi'n deall y ffeithiau, a mae'n haws I gofio'n hir dymor. Felly dwys hai dealltwriaeth yn hytrach na cofio ffeithiau, a wedyn cofio'n hir dymor. Felly, fi'n mynd I rhannu gyda chi tair rhyw fath o ffordd o adolygu. Okay? So, yn tygau, falle yn blwyddyn 12, falle rai o'r liadau, ni'n annog chi I neu mapio meddwl a cofio ffeithiau. Dyw hwnna ddim yn ddigon I hanes lefel A. Mae angen bod chi'n deall y gwaith. So, dyma tri ffordd allwch chi fynd ati I adalu y gwybodaeth yma, cofio'r wybodaeth yma a dyfnhau eich dealltwriaeth chi. So, cymharu, ehangu a cysylltiad. Okay? Dyma rhai fi'n meddwl sy'n gweddi'r uned yma orau o ran I chi fynd ati I wneud adre. Nawr, so ni'n annog chi o ran creu'r adnoddau, byddwn ni'n annog chi I falle eistedd lawr a bod chi'n creu'r adnoddau I noson a bod chi'n gadael cyfnod penodol, falle y tro cyntaf bod chi'n gadael penwythnos, yr ail dro bod chi'n ymweld yno bod chi'n gadael falle wythnos, a bod chi'n ehangu'r cyfnod yna bob tro mwyn sicrhau bod yn aros yn y cof. So enghraifft I chi fan hyn ydy cymharu. Nawr fi wedi rhoi cwestiwn yn gysylltiedig gyda hwn, ond fe allwch chi pigo ar uned neu ar thema penodol mwyn wneud hyn. So cymharu. So unwaith eto, bys ni'n neud falle'r adnoddau yma'r nos Wener, eitha hawdd I greu hwn heb feddwl yn ormod, a bod chi'n ail ymweld efo falle Dydd Sul neu Dydd Llun I gychwyn. So chi'n rhoi fan hyn 2 nodwedd,
Okay, so goruchaf lys, yr cwestiwn fi wedi rhoi yn gysylltiedig gyda hwn, ond eto gallwch chi jyst rhoi addysg, neu gallwch chi jyst rhoi unigolion, neu cyfnod hanesyddol penodol, mae'n llwyr lan i chi beth sy'n siwtio chi orau. Chi'n pigo 2 nodwedd, so gallai hwnna fod yn unigolion, gallai fod yn brotest, gallai fod yn leoliad, gallai fod yn ddigwyddiad, unrhyw beth o gwbl, a chi'n rhoi nhw yn y golofn cyntaf. A wedyn i chi'n penderfynu pa'n sy'n fwyaf pwysig neu arwyddocaol yn cyd-destun y thema neu'r cwestiwn. Okay, so fi wedi rhoi enghraifft i chi fan hyn. So fi wedi rhoi goruchaf lys a Martin Luther King. Fi'n meddwl ta Martin Luther King oedd fwyaf pwysig ac arwyddocaol. Does dim ateb cywir nag anghywir i hwn, ond y sgil sydd gyda chi fan hyn ydy esbonio pam. Okay? A dyna sy'n mynd i wella eich atebion traethawd chi. So fi'n goffo cyfiawnhau fan hyn pam bod fi'n meddwl bod Martin Luther King yn fwy arwyddocaol neu'n fwy pwysig na'r goruchaf lys. Nawr mae hwnna ateb fi'n eitha syml, achos ni jyst eisiau dangos enghraifft i chi, ond fe gallwch chi ddod mynd i eitha lot o dyfnder fan hyn. A fi wedi gwneud hwn lot gyda disgyblion fi yn yr ysgol, a mae y trydydd golofn fan hyn, mae'n llawn dop gyda brawddegau ac yn y blaen, ond fi wedi rhoi jyst mewn pwyntio bwled eitha sylfaenol, jyst i ddangos i chi rhyw fath o syniad. Cyhoeddusrwydd rhyngwladol, Martin Luther King gallu ennyn y cyhoeddusrwydd rhyngwladol yma, oedd gallu ysbrydoli ac anna parch rhyngwladol. Okay? So atebion eitha sylfaenol fan hyn, ond mae disgwyl bod chi'n defnyddio eitha lot fwy o falle ffeithiau gyfnogi ac yn y blaen, a dylse bod y golofn yna'n eitha swmpus. Okay? Nawr fan hyn fi wedi penderfynu cymharu popeth yn erbyn y goruchaf lys, ond fe gallwch chi roi nodweddion hollol gwahanol, jyst dim angen chi sticio gyda testyn y cwestiwn fel petai. Okay, goruchaf lys, effaith yr ail ryfel byd, chi ddadlau effaith yr ail ryfel byd, pobl di wedi mynd i ffwrdd o America, ond wedi gweld bod pobl yn cael ei 10 yn America ymgyrch fi ddwbl ac yn y blaen. Okay? So fyddwch chi'n mynd ati i greu hwn i'ch hunain yn syliedig ar pa bynnag uned i'ch chi'n astudio, ond yn amlwg os chi'n astudio'r uned yma, mae croeso i chi lenwi hwn fel man cychwyn. Os oes gyda chi partner adolygu, falle allwch chi i weithio gyda nhw mwyn sicrhau bod nhw'n ateb yn yr un ffordd â chi a bod chi'n rhoi'r gwaith iddyn nhw ac yn y blaen. Ond beth sy'n bwysig a dalw bod chi'n ail ymweld gyda hwn. Okay? A falle'r tro cyntaf pam chi'n llenwi'r golofn, y trydydd golofn, bod angen yr unedau arnoch chi. Falle'r ail tro bod chi jyst yn goffa pipo'r yr uned, a falle'r trydydd tro chi'n ymweld â hwn, fyddwch chi llawn hyder a bod ddim angen ymweld â'r uned, a dyna sut chi'n gwybod bod chi yn neud, bod chi'n adalw yn llwyddiannus. Yr ail tip sydd gen i ydy ehangu. Okay. So yn syml iawn, unwaith eto chi'n gorfod wneud hwn o flaen llaw, neu chi'n gorfod wneud hwn gyda partner dysgu, chi'n rhoi nodwedd, chi'n rhoi ffaith o'r cof am y goruchaf lys, a wedyn, gyda nodiadau wedyn, chi'n mynd ati i dyfnhau yr ffaith yna. So fi wedi rhoi goruchaf lys, ffaith syml iawn, roedd goruchaf lys yn allweddol oherwydd wnaethon nhw gyfnogi achos Brown versus Topeka, a wedyn ehangu ar hwnna, chi'n rhoi lot fwy o wybodaeth mewn, chi'n rhoi mwy o wybodaeth am Linda Brown, chi'n gweud uchafbwynt buddugolaethus gyda brwydr NAACP ac yn y blaen, a bod nhw wedi gwrthdroi dyfyniadau yn y gorffennol. So mae hwnna yn frawddeg llawer fwy dwys a brawddeg sy'n ni'n licio gweld mewn arholiad o gymharu'r ffaith wnaethoch chi o'r cof. Okay, effaith yr ail ryfel byd Martin Luther King enghreifftu i chi unwaith eto. A wedyn, y trydydd un, a fi'n eitha licio hwn, achos mae hwn yn bwysig ar gyfer y blwyddyn 20, bod chi'n gallu gweld cysylltiadau rhwng gwahanol, falle materion, falle protestiadau ac yn y blaen. Cofiwch, dyw hanes ddim yn brotest, unigolyn, lleoliad. Dyn nhw ddim yn bethau ar wahân, mae'n gysylltiadau, mae popeth yn gysylltiad neu'n ganlyniad o rhywbeth arall neu di ysbrydoli ac yn y blaen. Okay, so mae'n gallu adnabod y cysylltiadau yma yn eitha pwysig mwyn sicrhau bod chi'n gallu eto dyfynhau eich dealltwriaeth chi o'r cyfnod. So yn syml iawn, ar hap, neu falle gyda bach mwy o ffocws mewn lan i chi, chi'n mynd ati roi nodweddion, so llyfryddiaeth Martin Luther King, araith Martin Luther King, a wedyn chi'n mynd ati jyst i adnabod y cysylltiad rhwng nhw. Mae hwnna'n un eitha hawdd achos yr un unigolyn fi wedi defnyddio, ond falle os ni'n edrych ar Plessy a Linda Brown, falle'r cysylltiad rhwngddyn nhw, ni'n sôn am y goruchaf lys ac yn y blaen, mae modd mynd ati i ddangos bod Linda Brown wedi gwrthdroi yr penderfyniadau wedi cael ei wneud yn gorffennol ac yn y blaen. Okay, so bod mae'n gysylltiad rhwng bron iawn popeth o fewn uned, achos dyna sut mae hanes yn gweithio yn dyfa, mae fe'n
barhad ar ben hynny. So beth sy'n ni'n annog chi wneud, achos dyma'r peth sy'n poeni disgyblion flwyddyn 20, beth sy'n ni'n annog i chi wneud ydy mynd ati i defnyddio hwn fel template, a mynd ati i lenwi fe yn seiliedig ar pa bynnag uned i chi'n astudio, a wedyn bod chi gallu mynd ati wedyn i llenwi nhw, ond ail ymweld yw'r peth pwysig. Felly, os oes gyda chi argraffydd adre, bod chi'n argraffu nhw a bod chi falle'n argraffu cwpl o gopïau mwyn i chi ail ymweld nhw'n gyson, mwyn sicrhau bod chi'n cofio pethau. Ni ddim eisiau bod mewn sefyllfa lle pethefnos cyn yr arholiad, bod chi'n pigo lan eich llyfrau ni'r chynidau a jyst meddwl panig fi ddim yn mynd i gofio popeth. Byddwch chi'n cofio cryn dipyn o'r uned, ond byddwch chi ddim yn deall effeithiau ar canlyniadau ac yn y blaen. Dyna sy'n holl bwysig ar gyfer yr uned hon. Felly, yn gyflym, beth ni'n licio i chi wneud unwaith eto, mae yna fwy o gysyniadau allweddol fan hyn yn y cwestiynau. Eto mae yna trawstoriad o unedau sydd ar gael ar gyfer uned 3. A fi eisiau chi adnabod y cysyniad allweddol, ac yna fyddwn ni'n mynd nôl unwaith eto wedyn i sicrhau bod ni'n gallu adnabod y testun a'r cyfnod hanesyddol hefyd. Felly dyna'r pethau fi'n gofyn i fi'n ysgyblion i pan maen nhw'n eistedd lawr yn holiad yn syth bin, cysyniad allweddol, testun, cyfnod hanesyddol. A mae'n gwneud y cwestiwn yn fwy syml i chi fel petai, ac wedyn chi'n gallu ail darllen y cwestiwn a mae'n gwneud lot fwy o sens i chi. Felly'r cwestiwn cyntaf, i ba raddau rydych chi'n cytuno bod Cymru wedi cael ei llywodraethu'n dda yn ystod y cyfnod rhwng 1240 ac 1282? I ba raddau cafwyd bywyd yng Nghymru ei draws newid rhwng 1240 ac 1350? Cofiwch, does dim angen bod chi wedi astudio'r unedau yma i gallu adnabod yr elfennau gwahanol o'r cwestiwn. I ba raddau y gallu'r dadlau mae cynllwynion i lofruddio Elizabeth oedd prif achos y gwrthdaro rhwng Lloegr a'r pwerau Catholig yn ystod cyfnod rhwng 1568 a 1613? Cafodd y gwaith o ddarganfod a fforio gwledydd newydd effaith gadarnhaol yn bennaf ar Ewrop yn ystod y cyfnod hwn, trafodwch. Gwnaeth diorseddu Iagor ail at gyfnerthu yn hytrach na gwahanu grym awdurdod y goron, trafodwch. A y dirywiad yn awdurdod a dylanwad yr eglwys yn bennaf gyfrifol am y twf mewn syniadau a heriau newydd yn yr ail ganrif ar 15. Felly, na roi ychydig o funudau i chi unwaith eto i fynd ati yn gyntaf i adnabod y cysyniad allweddol, a wedyn os oes amser gyda ni newn ni fynd ati hefyd i adnabod y cyfnod hanesyddol a'r testun. Ychydig o funudau i chi wneud hyn. Un munud bach ar ôl. Reit, dyma'r atebion i chi. I ba raddau cafodd bywyd yng Nghymru ei drawsnewid rhwng 1240 ac 1350? Unwaith eto, mae gyda chi'r cyfnod hanesyddol fyna. Un pwynt eitha pwysig gyda'r cyfnod hanesyddol sydd angen i chi gofio, mae disgwyl bod chi yn
wneud ymdrech arbennig I allu trafod y cyfnod hanesyddol cywir cyfan maen nhw'n rhoi yn y cwestiwn I chi. Okay, so yn y cwestiwn yma enghraifft 1, 2, 40 a 1, 3, 50. Os ych chi ond yn ffocysu falle ar y 40 a'r 50au, dwi ddim yn galluogi chi I brofi'r arholwr bod chi'n deall y cyfnod cyfan a bod chi wedi deall y cwestiwn fel petai a'r cysyniad allweddol yn hynny. Felly newch ymdrech I sicrhau bod chi yn trafod y cyfnod hanesyddol cyfan a bod yn eitha cytbwys. Okay? Nawr mae hwn yn un eitha anodd achos yn amlwg dros hanes, mae lot o bethau falle'n digwydd mewn un cyfnod bach a llai o bethau'n digwydd mewn rhai degawdau. So ni byth yn dweud, mae eisiau chi wneud un peth o'r degawd yma, un peth yn y degawd nesaf ac yn y blaen, achos weithiau mae yna rhai degawdau dwi ddim yn berthnasol. Ond mae angen I chi gallu defnyddio eich sgiliau hanesyddol chi mewn gwirionedd. Chi wedi astudio hanes nawr am gryn dipyn o flynyddoedd I allu wneud ymdrech I ddangos i'r arholwr bod chi'n deall y cyfnod cyfan. Yn amlwg falle bod ddim byd wedi digwydd mewn un cyfnod, ond mae eisiau chi ddangos bod gyda chi'r dealltwriaeth yna dros cyfnod penodol. A dyna pam, bod ni ddim yn annog chi fynd ati eisiau adre cofio dyddiadau penodol, byddwn ni byth yn gofyn I chi I ddysgu pob dyddiad, nid dyna ffocws yr uned yma, ond mae'n bwysig bod chi'n gwybod pryd oedd pethau wedi digwydd a bod gyda chi dealltwriaeth da o'r dyddiadau ac yn y blaen. Os chi ddim eisiau chwaith bod chi'n sôn am rhywbeth sy'n tu allan i'r cyfnod hanesyddol a bod chi yn gwastraffu amser fel petai yn yr arholiad. Yr ail gwestiwn, I ba raddau gallu'r dadlau mewn cynllwynion I lofruddio Elizabeth oedd y prif achos y gwrthdaro rhwng Cymru a Lloegr pwerau Catholig yn ystod y cyfnod rhwng 1568 a 1603. So mae angen fan hyn I chi wybod pryd o teyrnasiad penodol wedi dod I ben, beth oedd wedi digwydd yn 1568, pam mae hwnna yn y cwestiwn ac yn y blaen, achos chi ddim eisiau bod yn sôn am teyrnasiad rhywun sy'n tu allan i'r cyfnod hanesyddol yma. Yn amlwg y cysyniad allweddol fan hyn, prif achos y gwrthdaro, a wedyn yn amlwg ni'n edrych ar cynllwynion I lofruddio Elizabeth fel y testyn yna. Cwestiwn rhif 3, cafodd y gwaith o ddarganfod a fforio gwledydd newydd effaith gadarnhaol yn bennaf ar Ewrop yn ystod y cyfnod hwn. Okay, so unwaith eto, mae angen I chi fynd ati I sôn am effaith gadarnhaol, y positive effect, okay? A edrych a gallu graddio fi'n dweud y blant fi, graddio y cysyniad allweddol. So effaith cadarnhaol iawn, ychydig o effaith negyddol, bod y spectrwm yma'n cael ei ddangos, achos mae hwnna'n dangos i'r arholwr fan hyn, bod chi wir yn deall y cyfnod cyfan, a bod chi wir yn deall bod pethau wedi cael effaith a pa fath o effaith gathau yn y cwestiwn yma ar Ewrop yn ystod cyfnod penodol. Gwnaeth diorseddi Iagwr ail atgyfnerthu yn hytrach na gwanhau grym yr awdurdod y goron trafodach. Nawr mae hwn yn un eitha tricky fi'n meddwl o ran adnabod y cysyniad allweddol. Ond posib iawn dweud cwestiwn fel hyn I fyny. Dwi ddim mor syml a mwyaf pwysig neu mwyaf ardducaol. Gwnaeth diorseddi Iagwr ail atgyfnerthu grym. Yn syml iawn, dyna di'r cysyniad allweddol. Okay, so chi'n gorfod edrych ar pethau sydd wedi atgyfnerthu grym, faint oedd wedi atgyfnerthu'r grym, a cofiwch mae croeso I chi I herio y cwestiwn yn amlwg. Diorseddi Iagwr yr ail o'r testyn fan hyn. Yn amlwg ac wedyn ni'n edrych ar cyfnod Iagwr ail fel cyfnod hanesyddol. A wedyn y pumed cwestiwn, y dirywiad yn awdurdod a dylanwad yr eglwys oedd yn bennaf gyfrifol, mae hwnna'n un eitha hawdd, am y twf mewn syniadau heriau newydd yn yr ail ganrif ar 15. So, o'r cyfnod hanesyddol ydy ail ganrif ar 15. Weithiau mae pobl sy'n sgwennu'r cwestiynau, weithiau maen nhw'n neis, maen nhw'n dweud pethau fel rhwng y rhyfel byd cyntaf a'r ail rhyfel byd, neu yn ystod teyrnasiad Elizabeth, neu yn y degawd yma. Weithiau maen nhw'n neis a maen nhw'n rhoi cyfnod penodol I chi, weithiau maen nhw'n ychydig yn fwy anodd a maen nhw'n rhoi'r dyddiadau I chi, a dyna lle chi wir angen mynd ati I sicrhau bod chi'n deall y dyddiadau. Okay, so bennaf gyfrifol, fan hyn unwaith eto mae angen chi graddio hynny, okay? Bennaf gyfrifol, bod chi yn dangos bod chi'n deall y cysyniad allweddol, a bod chi'n dod mewn a falle geiriau eraill nes I gyflwyno ar dechrau'r cyflwyniad I chi ynglyn a sut I drafod y cysyniad allweddol gan ddefnyddio geiriau eraill.
Yn y twf mewn syniadau heriau newydd yn yr ail ganrif ar 15, so'r cyfnod fan hyn y 15, ni'n disgwyl bod gyda chi trawstoriad dros y cyfnod cyfan. Ni hefyd yn disgwyl bod chi ddim yn trafod, yn amlwg chi'n gallu trafod cyd-destun hanesyddol o ran falle beth sydd wedi digwydd i arwain i fyny at rhywbeth, ond ni ddim yn disgwyl bod chi'n sôn am bethau tu allan yn ormodol i'r cyfnod hanesyddol, achos yn amlwg fyddwch chi jyst yn gwastraffu amser yn yr arholiad. Felly, gobeithio mae'r cyflwyniad yma'n rhoi rhywbeth o sylfaen i chi i gychwyn. Y peth pwysig, a na i sgipio nôl, yw bod chi yn defnyddio y sleid yma fel rhyw fath o rhestr wirio mwyn sicrhau bod chi yn rhoi yn union beth mae Cybac yn gofyn i chi wneud yn y traethawd. Mae'r cam i fyny o blwyddyn 12 i 13, mae fe'n naid, ac yn amlwg mae pethau ychydig yn anoddach i chi, achos byddwch chi ddim wedi perfeithio eich sgiliau sgwennu, falle bod rai ohonych chi wedi, ond byddwch chi, yr anhelaeth ohonych chi, ddim wedi perfeithio eich sgiliau sgwennu traethawd chi ym mlwyddyn 12, ac wedyn mae falle'n anodd i chi wneud y cam i fyny wedyn i blwyddyn 13. So gobeithio bod hwn yn rhywbeth o sylfaen. Be fyddwn ni'n wneud y sesiwn nesaf, fyddwn ni'n mynd ati i adeiladu ar y sylfaen yma a sicrhau bod ni'n gallu mireinio a perfeithio ein techneg traethawd ni. Fyddai yn rhannu hefyd cwbl o fras gynlluniau, achos fi'n gwybod bod disgyblion yn licio cynllun traethawd. So cwbl o fras gynlluniau ni'n defnyddio, amrywiaeth ohonyn nhw, ni'n defnyddio yn fy ysgol i, a fyddwch chi'n gallu falle bydd hwnna'n siwtio. Fi ddim eisiau, os mae'ch athro chi wedi dysgu chi ffordd penodol o ateb y cwestiwn yma, fi ddim yn dweud bod nhw'n anghywir, ond falle bydd hwn yn siwtio chi, neu falle fydd chi'n eitha hoffi yr ochr weledol o hyn, a fydd e'n gallu gweddi beth i chi'n wneud yn eich traethawd chi. Ond yn amlwg ni ddim eisiau cymysgu chi'n ormodol, ond mae cael amrywiaeth o ffyrdd i ateb y traethodau yma yn mynd i fuddio chi eitha dipyn. Felly, y ffocws yn y sesiwn yma ydy gallu adnabod y cysyniad allweddol a bod chi'n gallu defnyddio y geirfa fel hyn, a bod chi'n gallu defnyddio amrywiaeth o'r geirfa yma mwyn sicrhau bod chi ddim jyst yn ailadrodd y cysyniad allweddol yn y cwestiwn dro o'r tro, bod chi yn mynd ati i gallu gwneud amrywiaeth ohonyn nhw, a bod chi yn cofio i ystyried pethau tymor hir, tymor byr, beth oedd effaith oedden nhw'n drobwynt ac yn y blaen. Felly, os na bod cwestiynau, Mr Rumble? Na, dim cwestiwn. Na, dim cwestiynau. So fel o'n i'n sôn, jyst achos bod munud bach ar ôl tan y diwedd, fel o'n i'n sôn, yr peth bwysig i gofio ydy i beidio mynd mewn i'r arholiad a peidio panico, achos yn amlwg, chi'n mynd i fynd mewn i'r arholiad, chi'n mynd i adnabod y testyn, adnabod y cyfnod hanesyddol a'r cysyniad allweddol, a eich bod chi'n sicrhau bod chi ddim yn disgrifio, chi ddim yn gweld rhywbeth fel Elizabeth neu Martin Luther King a jyst sgwennu popeth i chi'n gwybod amdani nhw, bod chi yn mynd ati i pwyllo, rhannu'r cwestiwn mewn i adrannau gwahanol, pwyllo 5 munud o gynllunio, bys ni'n argymell hynny yn fawr, bod chi'n mynd ati i gynllunio ac wedyn mynd ati i sgwennu'r traethad, a bod chi'n cofio yn wahanol i tygau, falle'n wahanol i bynciau eraill, bod yn un traethawd cyflawn yn hytrach na paragraffau ar wahân, a bod y ddim yn darllen fel paragraffau ar wahân, bod chi'n gallu dangos bod yn un traethawd cyflawn sy'n cytuno neu anghytuno gyda rhywbeth o'r cychwyn, a bod hwnna yn dilyn trwy'r holl traethawd gan cyfeirio nôl at y cysyniad allweddol yn aml iawn. Felly, fel o'n i'n dweud, sesiwn nesaf, fyddwn ni'n adeiladu ar yr hyn i wedi wneud y sesiwn hon mwyn gallu perfeithio eich techneg traethawd chi. Reit, diolch yn fawr.